Beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora! Ai, Brasil! Ai, gente! Ai, beijo, vigora!